Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Mitu Malong Bill deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita, setipak enggau nama Kangau Bandar Ilmu, Kota Samarahan deka nerima mayuh macham projek pemansang ti meri pemaik ngagai rayat dikena nyungkak ekonomi enggau dagang. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, bemacham projek pemansang ti meri empas terus ngagai rayat deka dipejalai mungkur pemansang infrastruktur, ekonomi enggau pekara rama. Iya mega ngarapka Majlis Perbandaran Kota Samarahan, MPKS, deka bejalaika pemansang enggau meruan ba sitak Samarahan lalu terus mansang dudi hari. Jadi bermakna limpahan pembangunan akan berlaku sampai ke Kota Samarahan within the next 7 years up to the year 2030. Dan kita dapat membangunkan ini sebab kita punya perancangan jangka panjang antara Kuching dan Greater Kuching and Samarahan as the tiga wilayah, the three wilayah will be integrated in terms of our overall development. And as you know, Kuching is capital city, so the spillover to Samarahan will be there. And with the development plan, that is all state plan, and then with our expected increase in income. So we use the income through our re-engineering process in terms of our revenue, we go back to develop our state. Iya mansutka jaku nya lebuh bejaku ba pengerami makai lemai genap taun ke-6 Majlis Perbandaran Kota Samarahan bepalan ba Hotel Hilton Kuching kena hari Lima. Iya madah baru nentuka Samarahan patut digelar nyadi bandar ilmu, pelin mesti dilanggur silik agi enggau berundingka peminta enggau peneka peranak. Sudah tentu Kota Samarahan menjadi metropolis yang moden yang menjadi kebanggaan kita di negeri Sarawak. Dan ini akan memberikan satu imej yang baru untuk kawasan Samarahan. Ba pengerami ke sama bela diatur pengawa nyuaka sertifikat basa enggau anugerah servis nyulut APC MPKS ba taun 2021 ngagai bala penerima. Sama datai Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal 1 Pemansang Infrastruktur Sarawak Insinyur Aidil Lariwoo, Chairman MPKS Datuk Peter Minos sereta bala temuai dipebasa bukai. Nampung baru berita Gabungan Parti Sarawak GPS deka terus negika hak rakyat Sarawak udah pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15 ti deka datai. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah Perintah Negeri beratika pengelantang rakyat enggau ngulihka baru hak ti lenyau dalam Sepekat Malaysia 1963 MA63. Kita dalam pilihan raya parlimen ini, kita mahu kemenangan yang besar. Kenapa? Sebab kita mahu suara kita di parlimen itu akan bertambah kuat. Untuk kita meneruskan perjuangan mendapatkan hak kita yang terhakis baik secara sengaja maupun tidak sengaja supaya ianya dikembalikan kepada Sarawak. MP GPS cuma 18 orang sahaja. Tetapi kita berjaya mendesak kerajaan persekutuan untuk meminda perlembagaan persekutuan untuk mengambil kira semangat yang ada dalam Perjanjian Malaysia MA63 dan IGC report itu. Dan ini telah pun dipinda dan diberi sokongan oleh semua ahli-ahli parlimen. Iya mansutka jaku nya lebuh bejaku ba pengawa nyuaka surat pala tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri Pertanian ba Genturung Jalai Matadeng Selangau Area 1 enggau Lisen Diau Sementara SPK Kuala Balingian di Mukah kena hari Lima. Datuk Amar Awang Tengah madah baru, Perintah Sarawak mega seruran naka ulih ngerumban pengawa nyukat tanah adat bansa asal NCR ngambi hak ngempu tanah enda diteju. Seraya 35 iku peranak udah nerima lisin diau sementara TOL. Ba lansa bukai lebuh dirandau media, Datuk Amar Awang Tengah madah ke Sarawak deka nyadi penentu tauka kingmaker udah PRU 15. Saya sudah pergi ke beberapa tempat dan saya melihat bahawa momentum itu begitu baik dan apa yang penting ialah untuk kita meneruskan momentum itu dan mereka menaruh keyakinan terhadap kerajaan GPS di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Premier kita untuk masa depan mereka. They put all the hopes to our leaders to the GPS government under the leadership of the Honorable the Premier kita. Ini adalah untuk masa depan kita. Itu sebabkan itu kita harus mempertahankan, berjuang bersama, berjalan dalam satu haluan yang sama. Dulu harinya Datuk Amar Awang Tengah madah, Perintah Sarawak udah berjalai ke pengawal nyukat tanah NCR inisiatif baru pada tahun 2010 jadi pejalai berpelasar ke peminta lalu dipejalai dua renggat. Bab berita bukai, Datuk Amar Awang Tengah madah ke program Jom Register Business Register meri penyedar ngau penemu pasal pemesai guna bisi lisen atau ke permit dagang dikena berjalai ke dagang jadi kemendar serta meri servis latih ngau embiang pengawal register dagang. Ia temegang Menteri Pengeraja Asal ngau Pemansang Negeri 2 Madah penyerta programnya dekat diberi penerang pasal bermacam bantu ngau servis ti disediakan mayuh bengkah agensi Perintah Sarawak ngau Perintah Besai. Dan kita membantu peniaga-peniaga yang berurusan secara formal termasuk yang tidak formal. Jadi kita galak yang berniaga ini dalam sektor perusahaan kecil dan sederhana supaya mendaftar. Masa kita berdepan dengan COVID-19 ini, kita nak bantu semua termasuk yang informal, yang berniaga di tepi jalan, yang berniaga di depan-depan rumah, yang ada stolnya nak menjual buah dabai kah di tepi-tepi jalan tu. Masalahnya kita tidak ada rekod. Ia nibar kejakonya rambau program Jom Register Business Register di Serikai Innovation Center SIC kena hari 5. Datuk Amar Awang Tengah megak merangsang rakyat engau pengundi meri suku engau mandat yang calon GPS Bapa Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab, Parlimen Serikai Datuk Seri Huang Tiong Si engau calon Parlimen Julau Datuk Joseph Salang Gandum. Bab program kesama yang megak bisi nyuak ke replika cek ngagai penerima bantu dagang ngagai pedagang pemakai ngau air Eropah baru program graduan ke arah usahawan gerak, bantu pedagang program Go Digital, bantu Agrobank, skim bantu belanja tekun nasional ngau bantu upis pengintu pengelantang mensia mayo. Berita udah tu, Sarawak oleh nentu ke polisi berenggat perintah besar entik gabungan Parti Sarawak GPS mujur menang 31 penuduh bab PRU 15. Kok Tuai Whip GPS Datuk Seri Fadilah Yusof, gabungan partinya negi ke hak sebelah ngau wilayah di Semenanjung Malaysia, lalu tuju manifesto endang dikena negi ke hak Sarawak. Manifesto kita sebenarnya memperjuangkan hak Sarawak. Kalau kita memberi sepenuhnya 31 kepada Sarawak, suara kita lebih baik, lebih kuat dan kita akan mempengaruhi apa saja dasar yang bakal dibentuk di Melaya, di Semenanjung lah, di peringkat persekutuan. Itu maksudnya. Ia maksud ke penemunya lebuh di randau media berprogram randau bergulai ngau nembiak lelaki ngau induk satu bak Suikang Jalai Haji Taha kena hari 5. Ku ia calon Pakatan Harapan bapa Parlimen Petra Jaya Sophia Julaihi nyata saruk penemu engau ndak nemu lebuh bertalat ke manifesto GPS berkawal politik perintah besar. Iya madah baru, Sopian agi kelalu baru dalam politik, ngujungka iya enda nemu lebuh ngumbai GPS semina bediri minta pilih ba 31 penuduk, tang PH bediri ba semua 222 penuduk parlimen. Kalau kita memilih Pakatan Harapan, makna kita memberi mandat, orang Sarawak memberi mandat kepada Pakatan Harapan Sarawak yang akan dipengaruhi keputusannya ditentukan di peringkat persekutuan, iaitu Presiden Pakatan Harapan itu sendiri. Tapi kalau pilih GPS, itu bukan ditentukan dasar nanti diputuskan oleh persekutuan, tapi GPS yang mempengaruhi supaya dasar persekutuan itu akan menjadi dasar yang friendly kepada Sarawak. Berebak enggau program nya, Dato Sri Fadillah ngelimpang awak sejam endur mending ke sada peminta enggau peneka raban nembiak ba sitak nya. Sama datai Adun Samariang ti mega Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali. Ngalih ngagai berita ba Bau, Perintah Malaysia enggau kerejasama Opis Menteri Pelajar Malaysia, KPM, sereta Perintah Sarawak udah ngagihka belanja sepenyampau RM400,000 ngagai Sekula Primari Serembu dikena ngaga blok opis sementara. Sapit Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Doktor Annuar Rapaee madahka sepenyampau 264 nembiak sekula nya deka dipindah ba blok opis sementara meri awak ngagai pengawa nyeruri. Ku iya, sekula nya deka ditukar penuh ke alai iya dirintai berenggat ketiga enggau agih belanja RM1 bilion. The new school, which is Gantian Penuh, will be listed under the third phase of the 1 billion. So I think the third phase should start by the next year. But because of that, we have already allocated 400 to build the temporary block. Okay. So that the current block, which is not suitable, so that students can move to the temporary block before the new schools complete within 18 to 24 months. You mean the new block? I mean, there is a difference between the temporary block and the new school. Yeah, I know the new. I'm talking about the new one. The new school. Yeah, the new school is 12 classrooms, block pentadbiran, the science room. Yeah, it is totally new. It's at the same site, is it? Yes, at the same time. Because now, as what Dato have said just now, it's already owned by FLC. The temporary block I have identified belakang tadi. Yeah, it's now they have 260 students. They have also 12 classes. It's for temporary. It's for six rooms, six classrooms lah. But of course, the new one is 12. Lebuh dirandau media ba pejalai gawa ngagai Sekula Primari Serembu Bau kena hari 4, Dato' Dr. Annuar madah kediri mega dipadah ke kepala pengajar sekulanya pasal gaya struktur endurnya ndak ngemantup ke hati lalu tau ngeruga pengelikun bala nembiak enggau staf. Ia mega madah ngagai apai indai ke alai pengawa ngagak begunan sekulanya beguna ke timpuh ti lama. Nya alai ia minta ampun laban pengawa ngagak sekulanya nyau laun di pejalai ketegal agih belanja enggau projek di Kinsil Pakatan Harapan ba PRU 14 Supa. Berindik harinya ia merangsang semua peranak sitak Serembu nyukung GPS enggau percaya ke partinya dikena ngerumban pemansang dia. Agi nampung berita ba Bau, Gabungan Parti Sarawak GPS seruran naka ulih ngemansang ke Sarawak ungkup pengelantang rakyat. Nya alai Presiden Parti Demokratik Progresif PDP ti mega Duta Khas Menteri Besai ke Republik Rakyat China, Datuk Seri Tiong King Sing merangsang rakyat Sarawak terus meri mandat ngau sukung ngagai GPS ngambil terus ngemudika negeri tu. Ia ti mega calon GPS Parlimen Bintulu nyemetak madah GPS seruran berunding ke cara ngau pengawa dikena ngemansang ke serap menua ba Sarawak. Pun boleh sama, cari jalan pun boleh sama, macam mana nak bangunkan kawasan masing-masing pun sama idea. Kemungkinan dalam mesyuarat pembangunan kita boleh runding, tolak ansur sini sana, give and take. Kita selesaikan masalah rakyat dan membangunkan kawasan masing-masing di kawasan Mas Gading. Setuju? Ia nibar kejakunya rambau program Randau Begulai Ngau Rakyat ba Balai Mayuh Guna Kampung Pasir Ulu Bau kena hari 5. Ku Datuk Seri Tiong Madah baru enti sema GPS boleh menang semua 31 penduduk parlimen di Sarawak, sada Sarawak berparlimen dekat nyari lagi lalu dia dikena ngulia ke hak Sarawak. Balansa bukai, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai Ngau Tasik, ti mega Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep, madah ke bala penyukung patut milih pengari rakyat ti deka mendia enggau mantuk rakyat. Ulasan yang paling penting. Untuk rakyat harus faham dan mengetahui supaya kita memilih rakyat yang betul-betul menjaga rakyat. Maka dengan itu kita teruskan usaha kita untuk menarik semua pengundi untuk menyokong GPS pada 19 November ini. Iya mega minta bala penyukung Parlimen Mas Gading milih calon GPS ngemayuhka agi pemansang enggau pengawa ngemaruka rampa sitak nya. Berita kepenudi edisi ngalih hari, renggat kedua pengawa ngaga 300 menara telekomunikasyen nengah Inisiatif Telekomunikasyen Menua Pesisir SMA Smart deka dipejalai berebak enggau pengawa ngelekatka kereban nyikap telekomunikasyen. Ku Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Julaihi Narawi, Raban Kaunsil Ekonomi Digital Sarawak SDEC diatu benung ngelekat kereban penyikap telekomunikasyen ba 300 menara ti udah tembu didirika Kaunsil Multimedia Sarawak SMA berenggat keterubah Smart. Sudah siap 300 fasa pertama dan pihak SDEC sedang memasang peralatan telekomunikasi bagi 300 menara yang sudah disiapkan oleh pihak SMA. Dan berdasarkan pengalaman, kita tahu bahawa apabila fasa 2 kita bina 300 lagi menara, kita akan pasang serentak menara dan kita siapnya kita pasang terus dengan peralatan telekomunikasi. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau media pengudah bejadika program Rinduk Digital Sebuyau ba Dewan Pembangunan Sebuyau kena Hari Tiga. Bejaku iya dulu ari nya, Datuk Julaihi madahka sitak Sebuyau enda dikelaung ari inisiatif Perintah Sarawak nambahka pemesai bungkur internet ba negeri tu. Ku iya, tuju program Rinduk Digital ti diatur SMA endang dikena ngaul semak komuniti menua pesisir sereta ngenegapka sida nengah licha enggau aktiviti digital. Iya mega madah pengawa nya seriris enggau juluk ati perintah negeri mai Sarawak mansang berampa futuristik enggau komuniti menua pesisir terus ngelala enggau nemu dunya digital. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Matthew Malumbil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.